Mae ein byd yn hynod. Mae ei harddwch a'i gymhlethdod yn gwbl unigryw, ac mae ei allu i gynnal bywyd wedi caniatáu i'n cymunedau ffynnu. Ond mae hefyd mewn argyfwng, ac rydym bellach mewn argyfwng hinsawdd digynsail gydag angen dybryd i leihau nwyon gwydr a chyflawni allyriadau Sero net. Mae Sefydliad Arloesedd Sero net Prifysgol Caerdydd yn lliwio ein dyfodol cynaliadwy, gan ddwyn y meddyliau ymchwil mwyaf dawnus, blaengar ac aml ddisgyblaethol ynghyd. Mae ein hymchwil wedi seilio ar 3 maes allweddol. Deall yr adnoddau sydd ar gael i ni at ddibenion cyrraedd Sero net. Gofyn, a oes modd lluniaru effeithiau ar yr hinsawdd trwy ddefnyddio gwyddoniaeth a ffurfianneg, a chefnogi'r pontio hir dymor i economi wirddach. I ateb yr her hon, rydym yn cynnal profion ar dechnolegau ac yn datblygu'r technolegau hynny i ddefnyddio tanwyddau amgen Sero net yn effeithlon i liniaru allyriadau carbon o di-trafnidiaeth, prosesau a chynhyrchu pŵer, gan hefyd ddatblygu dulliau newydd o ddal ac ail-ddefnyddio carbon dioxid. Rydym ar flaen y gad o ran datblygu dulliau newydd o echdynnu adnoddau'n gyfrifol i sicrhau gwneud defnydd teg a chynaliadwy o dir, dŵr ac ynni. Rydym yn meithrin economi sydd yn wirioneddol gylchol drwy ddod o hyd i opsiynau amgen yn gyfnewid ar gyfer elfennau prin ac anadnewyddadwy a thrwy ddefnyddio gwastraff ac opsiynau gwyrddach. Rydym yn datblygu atebion sy'n seiliedig ar natur ac yn ysgogi newidiadau i ymddygiad cymdeithasol, polisiau'r llywodraeth a rheoliadau lleol. I wneud ein hamgylchedd naturiol ac adeiledig yn fwy gwydyn ar gyfer newidiadau yn y dyfodol, cynyddu effaith atebion technolegol yr eithaf a lluniaru'r difrod sydd eisoes wedi'i wneud. Mae'r Sefydliad Arloesedd Sero net yn gweithio'n agos gyda diwydiant, busnes a chymdeithas i arwain y pontio hwn i'n dyfodol cynaliadwy. Dim ond drwy gymryd camau pendant nawr y gallwn ddiogelu lles cenedlaethau'r presennol a'r dyfodol. Mae'r heriau'n fawr, ond mae'r newid eisoes wedi dechrau.